Let's learnsrs bhí me nacht agus bhain me antainio as an gains. Seo an chaint scríofa an méid déire liom áil. Is má sin, go leor. A Karen, cén tainio matá a chut? Muffin, is má liom an tainiam sin. Ainiam iontach a Karen. Dír duine cínt rins amanta an le. Éirí na gréine, anhaidin, breca an le, maniach an le, fáinniu an le, an waidin, áhaidin, an teadra, an meán le, trónóma, ard trónóma, dear le, clapholus, cuivasgur na hí, contra na hí, dul faoi na gréine, lár na hí, iontach fad. Gur míle ma hadsa fáil, cear mac, an tóránaí, an ceoltóir, seanra le. Is mac léon ollscoile me, chlára me chórsa an bhliain seo, tá me déana staidéir an antropóliacht, tá me cleachta me chéim bhaite léir fuair láir, tá sé deachar ach tá sé cuidiú go mórliom. Antropólaí teangóliachta. A fáil is folklór thusa. Ringe me staidéir an óliacht agus an antropóliacht in ollscoil. Fuair me diplóma an ollscoil in Colorado. Fuair me diplóma an ollscoil in Colorado in Boulder le ling na nochtráidí. Ringe me staidéir an tíreolaíocht agus an híonmhreateacht. Tá céim máistre aga me tíreolaíocht an ollscoil an Maryland in College Park. Try again to find the beginning of that. In Colorado in Boulder le ling na nochtráidí. Ringe me staidéir an óliacht agus an antropóliacht in ollscoil. Fuair me diplóma an ollscoil in Colorado in Boulder le ling na nochtráidí. Ringe me staidéir an tíreolaíocht agus an híonmhreateacht. Tá céim máistre aga me tíreolaíocht an ollscoil an Maryland in College Park. Lá cínt bhhailm a bheith a ghail do cheirmeacht nó teangóliacht. Ní ana me céim dochtúra go deo. An chríadóireacht. Is alíon túrthú Dan. Is forbróir Stephen a idirlín thú. Tá me gúlóidir daoine ansimúla a lioganacht. Tar éis na brethe. Béir. Rúg. Rúg an bhó gabhn na nocht. An slánú, an glána. Rúg me, bertse na páistí, rúgu na páistí, bertse na páistí. Béire an bhón, gomlaisciil, béire an bhó gabhn amárach. Béire an bhó gabhn amárach. Ní róhainnig éicin muid an ghrian an spéir sa tíir seo.